Hello and thank you for joining me now. Ajikali sob manu gift dia aru receive kura laga din ahi jaise. Etu para gift giving and receiving laga etiquette olop share kuri bole mon ase. Etu global survey data evaluation para koa hisab te etu world te sobse generous country toh etu America ase, United States ase, enika dikhai ase. Aro etu dunia te country sobse 10 most generous, top 10 generous countries in the world toh saise koile toh number 1 te United States, number 2 te ami khan laga neighbor Myanmar, New Zealand, Australia, Ireland, Canada, UK, Netherlands, Sri Lanka, Indonesia, enika ahe. Ami khan Nagaland te survey kura nai state hisab te, hoile bi survey nokorile bi ami ekdum bisas ase, akha ase, Naga khan bi ekdum generous givers ase, ami khan bi ekdum dia manu ase. Ami khan families te share kore, friends logote share kore, charity works te de, church te, mission te, aro ekdum like Dimapur te railway station nishina bhikari manu khan aro nakhai kena thaka khan, thanda kuri kena thaka khan sob ke di kena bira manu toh Naga manu ase, enika ami khan sob manu jane. Ami khan bimar manu visit kuribole jaile bi kunu bi hat khali najai. Kunuba manu mora jaga te funeral te jaise koile bi ami khan kunu bi hat khali najai. Poisa hat te nathakile bi ami khan olop toh dhar kuri kena lui jai kena dia manu ase ami khan Naga khan toh. Aro dia toh ami khan mon te bi khushi pai aro positive feeling bi ahe aro dukh manu khan ke share kura toh ekdum, ekdum dam thaka valued behavior laga ase. Ami khan dibole mon hoi ja toh manu ke show kuribole karne, dikhabole karne dia nohoi, hoile bi toh mon bitor para ami khan puila ami khan great great forefathers para di kena aha laga, khun di aha laga, full heart para dia manu ase koina ami toh bhabi ase. Aro ami khan dia toh ekdum mon di morom kura toh kam para dikhabo koina affection kuri kena di ase aro etu bishi bhal ase. Manu para bi khushi pai aro Jisur para bi khushi pai thakibo bola. Aji yate kinika dibo dia time te, dia toh di hoile bi kinika dibo. Aro receive kura time te, hat te lua time te bi kinika lobo. Ami etu hi ekta duita share kuribole mon ase. Etu bishi sal manu para dia aro receive kura toh observe kuri kena ghor te bi, bahar te bi, church te bi, hospital te bi, ini general observation ekta te ami observe kura toh bishi manu khan dia time te ekdum galti kam kura nishina sorom kuri kena dia bi dikhi ase. Ami khan dia time te bimar manu ke nohoile toh funeral time te nohoile kot te hoile bi envelope dia time te bi lukai kena he jai kena dia dikhi ase aro kunuba manu toh hat te bi nadibo hoile bi hospital te ja time te aste para lukai kena jai kena ekdum pillow laga bitor te hali dia bi ami dikhi ase. Etu dunia te kissa toh bishi ase hoile bi ami laga cousin sister ekta para koa laga kissa ami etia yad kuri ase. Ekbar ekta pastor laga maiki bimar hoi kena hospital te admit kurise koise. Aro tate bishi manu visit kuribole aise aro ekta friend ahise koise. Aro etu friend toh buhi buhi kena jabole time te prarthana kuri kena jabole time te ekdum sorom kuri kena envelope ekta boga ekta ulai kena pillow osor te loi jai kena pillow bitor te vitamin hoile bi ekta khini kena khabi de koina ekdum lukai kena aste para pillow bitor te hali di kena aru prarthana te modot kuribo de enika koi kena jaise. Etu friend tu ja piche te etu pastor aru maiki para pillow bitor te envelope hali dia tu ulai kena saisile wedding card ekta thakise koise de. Poisa bi hala nai, wedding card ekta na, there was no money, khali wedding card etu ekta thakise koise. Etu bishi funny ase aru bishi bhag enika incident dia bi ami khan bi jani kena ase. Wedding time te reception te boha manu khan bishi manu envelope khali ahe, bahar te tu likhi kena ase hoile bi bitor te nai enika bi koi. Chalak mara nohoi, hoile bi pauri kena, especially ami khan maiki khan pauri kena hali nadia. Nohole tu enika hospital te ja time te poisa laga envelope tu ghor te chari kena enika ajikali nishina wedding season time te wedding card loi kena jai kena rakhi dia bi bishi funny lage aro hasi bole bi mon hoi jai na. Apuni khan bi enika experiences thakise koile toh comment section te likhi dise koile toh ami khan sob eke logote enjoy kuribo de. Ami khan bishi bhag women fellowship khan church te aro evangelistic committee khan bishi bhag church laga naam te bi bimar manu khan visit kuri kena birai aro needy people khan dukh te thaka khan ke sai kena birai aro bereaved families khan ke ami khan sai kena birai. Enika group group bira time te women leader para loi kena nohole toh director para loi kena malik laga ghor te jai kena sitting room te jai kena boha time te ekta manu nohole toh duita manu lukai kena chuka te loi jai kena murgi laga khang bi murgi bi murga bi rakhi de aro vegetables hoile bi nohole toh food items hoile bi kha lua alag alag chuka te lukai kena rakhi de. Etu time toh malik toh najane kena common room te prayer groups khan logote entertain kuri kena kotha koi kena prarthana kuri kena enika bohi bohi kena chuka te ki rakhi dise etu najane kena malik para thank you bi nokoi kena jai. Aro prarthana kura manu toh etu evangelistic committee khan hoile bi nohole toh women fellowship khan hoile bi etu jai ja piche te malik bi chuka te bhat khabo koina ja time te murgi laga khang bi murgi bi aro carton box bi vegetables bi enika nohole toh chawal bi enika dikha na enika dikhi pa ami khan bishi jani pai ase. Apuni laga gift tu ki hoile bi hobi, envelope te poisa hali kena dile bi, murgi khang te hali kena dile bi, mangso hoile bi, nohoile toh food items, vegetables, nohoile toh flower pots, ami khan ajikali toh flowers khan bi share kore, ki hoile bi dibi, it is always best to hand it to the person na. Bimar wala ghumai kena thaka manu ke nohoi, hoile bi etu malik ke hat te etu uthai enika dise koile toh apuni kun laga family visit kuri ase, kun laga friend ke visit kuri ase, etu ke enika hand over kuri dise koile toh sobse etu bishi bhal ase de. Ami khan ki gift loile bi lobi, eku etu loi kena ami khan palpitation olabole bi nalage, stress kuribole bi nalage, nohoile toh ekdum awkward na, saram kuri kena enika kuribole bi nalage. Kile mane etu dia toh chur kura nohoi toh, bhal kam ekta kuri ase toh na, etu para ami khan unwanted anxieties khan, bhoi laga khan, saram laga khan, enika hatai dibo lage. Aro dia time te khushi para dibo, aro dia time te muk para prarthana kuri kena, aya, ami prarthana kuri kena apuni ke etu poisa olop hoile bi ani dise de. Ami khan women fellowship khan prarthana kuri kena murgi hoile bi ekta ani dise de. Etu kati kena soup khai kena apuni healing pabi de. Etu poisa para dawai ekta kinibi de, ha, lo koina prarthana kuri kena bhal para hat te hali dia tu sobse best etiquette ase de. Aru ami khan manga manu khan bi dibole laga bi style bi bishi ase, hoile bi apuni khan ami ki kobole mon ase etu janise. Ami khan manga khan bi kinika mangi ase etu bishi hushiar kuribo lage de. Ami khan manu para, ghor manu hoile bi, friend khan, alohi manu khan hoile bi ki ani dibo, ani dia time te ekdum inappropriate gesture, nimila laga niyom na, aru nokobole laga kobo nalage na, unwanted comments khan like, "Eh, nanile bi bhal asile, apuni khan hi khaile bhal asile, eni ami tu bishi ase, ami tu enika bishi ase to, enika bishi khai thaki to, eni apuni khan hi lui jai kena khabi." Nohole to, "Oh, ani dise, nanile bhal asile, tate table te lui jai kena rakhi dibi to," enika koa khan bishi biya ase de na. Apuni laga ghor te fridge borta thakile bi, bagan borta thakise koile bi, murgi ghor borta murgi thakise koile bi, church manu khan, kunuba friend khan, prarthana kuri kena apuni ke share kuribole ana de. Tate morom ase, tate ashirwad ase, tate healing ase de. Etu para ami khan thakile bi, nathakile bi, apuni khan hi lobo lage. Ish, kile diktar paise na, enika koa toh ekdum etiquette biya ase de. Ami khan etu change kuribo. Apuni bi manu ke kiba lui kena jai kena dise koile toh, manu khan enika koise koile toh apuni bi kinika feel kuribo na, etu olop bhabana kuribi de. Apuni ekjon ke ekdum bhabana kuri na gift di kena, etu receive kura manu para apuni ke thank you bi koa nai, nohole toh bishi appreciate bi kura nai koile toh, apuni bi kinika feel kuribo, etu bhabana kuribi de. Etu, for example, ami khan bi ketia manu ke kiba dibo, poisa hoile bi ami khan bishi mon te bhabana kuri kena he decide kuri kena di. Kunuba manu toh kiman dibo na hoina Isor logote eman prayer kurina de, nathakile bi dhar kurina de. Aru etu food items ekta khini kena dibo koile bi, apuni hoile bi, ami hoile bi, poisa toh lui kena, auto te hoile bi, gari te hoile bi, jai kena, dukan te jai kena, queue te khara kurina, waiting list te khara kurina, items toh select kurina, wrapping paper tak bisari kena, ani kena, tape mari kena, bandi kena, lui ja toh ekdum kam dangor ase na. To enika tu kuri kena, di kena, ami khan manga time te, "Eni yate rakhi dibi, nadhule bi hobo," enika tu bishi insulting ase. Etu para ami khan etu khan change kuribo. Aro ami khan manu para enika dia time te ami khan appreciate kura nai koile toh, dia manu khan bishi regret kuribo de, "Aya, nadile bhal asile," enika na. Ami bi bishi manu ke gift di kena regret kura bi ase de, "Aya, nadile bhal asile, tai khan toh ekdum biya paise hobola, tai khan toh bhal laga nai hobola," enika regret kura bi ase. Etu para ami khan, let us accept the gifts. Manga time te bi tate rakhi dibi nohoi na, hat bi ekta hi nohoi na, enika nokori na, hat duita para bi enika uthai na, "Aya, apuni ani dise, apuni ani dise de, apuni ani dise. Ekdum ashirwad pai ase to, thank you so much. Etu tu miracle ase de. Ami khan ekdum lucky thakia, ani dise de," koina khushi para, enthusiasm para smile kuri kena, appreciate kuri kena mangibo. Iman bishi explain nokorile bi, simple thank you aro God bless you more. Aya, bishi thank you de. Isor laga ashirwad aro apuni ke bishi hali dibi de. Enika simple thank you aro appreciation para bi hoi jabo. Kitia church members khan, nohoile to society members khan, bosti members khan, bimar manu ke visit kuribo, nohoile to dukh manu ke sa time te, ami khan pastor para loi kena, nohoile ami khan prayer warriors khan bi, we should not say, "Aya, we don't have anything to give you. Apuni ke dibole eku nai," enika koa bi bia ase. Kile mane tai khan manga karne dia nohoi to. Manga nai hoile bi ami khan nijor loi jai kena dia ase to. Envelope te poisa to hali kena ase hoile bi ami khan apuni ke eku dibole nai koa to ulta ase. Etu to nokoile hi bhal ase. Enika nokoi kena just Malik ke honor kuri kena, aya, ami khan to bishi prarthana kuri kena church laga naam te, Isor laga naam te, apuni ke etu envelope ani dise de, enika he direct eku dibole nai de, enika nokoi kena he direct dile he etu he proper etiquette ase. Aro gift dia time te ami khan excuses bi nabonabo na. Ami bishi dibole mon hoi thakisile, Hoile bi poisa nathaka para etu he di ase. Enika bi eku kobo nalage. Eku explanation kuribo nalage. A gift is a gift. Gift hoile chutney hoile bi ekta neighbor ke lui jai kena bi etu bi sharing ase. 1000 dia bi lakh lakh share kura bi sharing ase. To eku explain nokuri kena ha etu khai sabi, etu lui sabi. Enika he direct koile he bishi bhal ase de. Maya Angelou para enika koi ase, "When we give cheerfully and accept gratefully, everyone is blessed." Dia manu khan khushi para, cheerful para dise koile, manga manu khan mon khushi para thank you koina mangise koile to, dia manu aro manga manu bi ashirwad pai ase, enika Maya Angelou para koi ase de. Etu giving aro accepting tu, dia aro manga tu ekdam powerful impact on relationship ase de. Brother sister bitor te, family majo te, friend friend majo te, bosti manu majo te ekdam dia aro receive kura tu para ekdam ami khan ke relationship bhal banai de. Apuni laga past experience bi bhabana kuribi to, apuni bi dia time te kinika koi kena manu ke di kena ahishe, apuni bi receive kura time te bi kinika receive kuri kena ahishe, etu olop bhabana kuribi. Aro next time te hoile to, dia time te hoile to, honor para hi dibo, manga time te bi ami khan morom para hi, khushi para hi mangibo. Aro dia khan bi ami khan manu ke ekdam return gift expect nokuri kena he dibo. Manga khan bi ami khan feelings of guilt, galti laga feelings, obligation. Aya, tai khan ami ke enika dia to, ami ketia repay kuri kena kuribo na, ami bi kinika hoina tai khan ke wapas dibo na, enika ketia bi na bhabibo lage. Dia manu khan bi wapas pabole expect nokuribo lage. Aro manga khan bi enika ekdam galti nalagibo lage. Manga khan bi prarthana kuri kena hi gracious receiver, khushi para hi ami khan receive kuribo lage. Aro negative thoughts bi, bia bhabana bi nahibo lage. Aya, ami etu pabole deserve kura nai. Kile ami nishina ke bi etu di na, enika bhabana bi ami khan bhabana nokuribo lage. Hoile bi bhal para bhabana kurina, khushi para, truly sense of gratitude para ami khan ki laga gift hoile bi honor kuri kena, appreciate kuri kena, receive kuribo aro dia manu khan ke ashirwad khuli dibo. 2 Corinthians chapter 9 verse 7 te koi ase, "God loves a cheerful giver." Khushi para dia manu khan Isor para morom kore koise. Etu para thaka manu khan aro puja manu khan khushi para dibo. Colossians chapter 4 verse 2 te bi koi ase, "Devote yourself to prayer, being watchful and thankful." Manga manu khan ke bi thankful kuribi de, mon para mukh para thank you kuribi de koi ase. Etu para dia khan bi ami khan cheerful para dibo, manga khan bi thankful para receive kuribole karne ami viewers, friends sob ke encourage kuri ase. Prarthana kuribo de. Hallelujah, praise the Lord. Isor, ami khan Naga manu khan ke bishi generous heart dia karne ami thank you koi ase. Ami khan sob manu thakile bi nathakile bi dukh manu khan logote share kuribole mon hua laga ami khan ke mon hali dia karne bishi thank you koi ase. Ami khan dia time te sorom nokuri kena he morom para he dibole karne mon kuri dibi. Receive kura khan bi ami khan thankful gratitude para he receive kuribole apuni mon te courage di dibi. Especially enika winter season, Christmas season te thaka manu khan bi hat khuli kena thukia manu khan logote share kuribo. Thukia manu khan bi aro bishi prarthana kuri kena ashirwad khuli di kena dunia te relationship bhal banabole karne. Oh, ami laga viewers khan sob ke etu laga understanding Pavitra Atma para dibi de koina biswas kuri kena Jisur laga naam te ami prarthana kuri ase. Amen. Thank you so much. God bless you.